Хорз, уемӕ Крылья ТВ, мӕ ном у Эвелина, ӕмӕ та уын цыбырӕй радзурдзынӕн, ацы къуыри цӕмӕй бахъуыды кӕндзыстӕм, уый. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, къуырийы сӕйраг хабарӕй. Абон нӕ парламент Дзанайты Барисы кандидатурӕ равзӕрстой Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар бынатмӕ. Йӕ кандидатурӕ йын бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ чиновник у авторитетджын ӕмӕ фӕлтӕрдджын разамонӕг. Уыимӕ ма абон Меняйло фӕндараст загъта Тускъаты Таймуразӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта Ирыстоны сӕраппонды майданӕй. Огромное спасибо, Таймураз Русланович. Ну и, знаете, помните фильм «Горячий снег»? Если кто не помнит классику, да, после боя. За подбитые танки, Таймураз Русланович, все, что могу. Указом главы Республики Северная Осетия-Алания за заслуги перед Республикой Северная Осетия-Алания и многолетнюю плодотворную деятельность медалью во славу Осетии награжден Тускаев Таймураз Русланович. Къуырисӕры Ростовы тӕрхондон райдыдта киллер Гаджиты Асланы уголовон хъуыддагмӕ ӕркаст. Криминалон авторитетыл тӕрхон кӕнынц фыдгӕнджыты къорд саразын ӕмӕ ӕнӕнымӕц лӕгмӕрдты тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Джако райдыдта дзурын бирӕ цымыдис хабӕрттӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ раздӕр Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар хӕдивӕг Пагит Казбегы амарын бабар кодта Госдумӕйы депутат Мӕхъиты Зураб. Сергей Меняйло бабар кодта поселок Южный ӕстӕм скъолайы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр скӕнын. Аппаратон ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы донӕй байдзаг электрощиттӕ кӕм ис, уыцы пъадвал. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ тагъддӕр скӕнынмӕ ӕхца радих кӕндзысты республикӕйы резервон фондӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хицӕн группӕтӕ рахызтысты дистанционкӕмӕ коронавирусӕй рынчын студенттӕ дзы кӕй рабӕрӕг, уый тыххӕй. Фӕстӕмӕ университеты ахуырмӕ студенттӕ рацӕудзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Ӕртыццӕджы социалон хызтӕм кусын нал цыди. Ӕппӕтӕй тынгдӕр нӕ стыхсын кодтой, кӕй нӕ куыстой WhatsApp ӕмӕ Instagram. Адӕм сӕхи цы фӕкодтаиккой, уый нал зыдтой, фӕлӕ уӕддӕр уыцы хсӕз сахаты бабыхстам. Аххосджын та уыд Фейсбукы корпорацийы кӕй ӕрцыд стыр сбой. Опросмӕ гӕсгӕ уыцы сбой фӕкъуылымпы кодта алы хсӕзӕм Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕджы куыст. Айразмӕ социалон хызты апарахат ис цыдӕр скъоладзауы номӕй хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕм скъолайы цӕттӕ кӕнынц фыдракӕнд. Мидхъуыддӕгты министрад архайынц аххосджын ссарыныл, фӕлӕ дзы нырма ницы хъуысы. Республикӕйы скъолатӕ куыстой, фӕлӕ сӕ хъахъхъӕдтой Росгвардийы ӕмӕ полицийы минӕвӕрттӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ивгъуыд къуыримӕ республикӕйы коронавирусӕй амарди 44 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй низы амӕттӕгтӕ баисты 848. Республикӕйы стационарты хи дзӕбӕх кӕнынц 952 адӕймаджы. Ул мӕнӕн мӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, кӕд равдыст тынг уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд мын ӕвӕрут лайктӕ, фылдӕр хабӕрттӕ та кӕсут нӕ сайты, нӕ телеграммы кӕнӕ нӕ инстаграмы. Мӕнӕ ам. Хӕрзизӕр!